Буьйранчийн Басаев Шимала а, Хаттаба а тобанна юкъахь зуламаш лелийна аьлла, Нохчийчуьрчу Лакхарчу кхелехь дов хӀоттур ду Шелковски кӀоштарчу вахархочунна. Талламчийн версица, 1999-чу шеран аьхка дӀакхетта хилла кхеле хӀоттийнарг гӀаттамхойх. Оццу шеран гурахь тӀелатар дина хилла цо шен накъосташца Шелковски кӀоштарчу Червлёнехь оьрсийн эскархошна. Тасадаларшкахь 15 салти вийнера, 28-на кеп-кепара чевнаш йинера. Иштта хьалхо оцу тӀехула бехке бина набахтешкахь хенаш токхуш ву 25 сов стаг. Федерал лехамашкахь ву кхин а масех. Ткъа Нохчийчуьрчу тутмакхна Муртазалиев Хастина йиттийначу колонин шина белхахочунна арахь яккха диъ-диъ шераш хенаш кхайкхийна Ярославлерчу кхелахоша. Царна дина таӀзар кӀеда ду аьлла тешна ву Муртазалиев. Бакъоларъечу юкъараллин вердикт хьукмато видео яржийра, тутмакхашна Ярославлерчу набахтехь 2016-чу шарахь етташ. ТаӀзаре берзийначу нахах цхьаъ вара кху беттан 20-чохь хан яьккхина а ваьлла, маьрша ваьккхина Нохчийчуьра вахархо Муртазалиев Хастин. Цуьнан адвокато Бирюкова Иринас хаам бина, арахь даккха диъ-диъ шераш тоьхна цу шинна. Иштта шина шарна, эха шарна даржашкахь болх бан а дихкина. Хастина тӀех кӀеда ду боху кхелахойн таӀзар, церан сацамна латкъам бан дагахь ду тхо аьлла. Соьлжа-ГӀаларчу Ленинскан, Октябрьскан, Старопромыслан, Заводской кӀоштийн цӀераш хийцар хьехна гӀалин мэран мехкан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. Вайн исторехь къегина ларйитинчу нохчийн къоман яхь йолчу кӀентийн цӀарах хила еза кӀошташ. Бахархошна хетарг тидаме а эцна, гӀалин думаца юкъахь сацам бан беза, боху Кадыровс. ТӀеман полицин батальон Шемара Нохчийчу юхаеана аьлла хаам бина къилбаерчу тӀеман гонийн пресс-гӀуллакхоша. Кхо бутт хилира машаран миссица уьш Шемахь хан йоккхуш болу. Оьрсийн эскарийн тобанийн гӀишлошна ха а деш, маьршачу нехан къепе маршо Ӏалашъеш аьлла билгалдаьккхина зорбанхоша. Иштта бу Маршо радион хаамаш. ХӀорш кхин берш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь, социал машанашкахь а.